يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Metode Al-Bidayah, jembatan ngaji kitab kuning untuk para pemula. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khaira maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullaha fi alfiyah maqasidun nahwi biha mahwiyah tuqarribul aqsa bilafzin mujazi wa tabsutul badla biwa'din munjazi wa taqtadi ridan bi ghairi sukhti fa'iqatan alfiyata bni mu'ti wa huwa bisabqin haijun tafdila mustaujibun sana'iyal jamila wallahu yaqdi bihi bati wafirah liwalahu fi darajatil akhirah kalamuna lafdun mufidun kastaqim wasbun wa fi'lun thumma harfunil kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kilmatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal bitafa'al tawa'atat wa yaf'ali wan nuni aqbil lana fi'lun yanjali siwahumal harfu kahal wa fi walam fi'lun mudari'un yali lam kayasham wa madiyal af'ali bitamiz wasim bin nuni fi'lal amri in amrun fuhim wal amru in lam yakulin nuni mahal fihi huwa asmun nahu sah wa hayyahal wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni kasyabahil wad'i fi ismai ji'tana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin anil fi'li bila ta'assurin wa kaftiqarin ussila wa mu'rabul asma'i ma qad salima min syabahil harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wa mudin buniyah wa a'rabu mudari'an in ariyah ni taukidin mubashirin wa min nuni inasin kayaru'na manfutin wa kullu harfin mustahiqun lil bina wal aslu fil mabni ayyusakana wa minhu dhu fathin wa dhu kasrin wa dham ka aina amsa haitsu was-sakinu kam warraf'a wan nasba ja'alan i'raba lismin wa fi'lin nahulan ahaba wal ismu qad khussisa bil jarri kama qad khussisal fi'lu bi ayyan jazima farfa' bi dhammin wansiban fathan wajur kasran ka dzikrullahi abdahu yasur wajzim bi taskinin wa ghairu ma dzukir yanubu nahu ja'akhu bani namir.
Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihatu sanna bil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma usan jami'a ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada as-salihin was sahabati wat tabi'in wal ulama'i wal musannifin. Thumma usan jami'al malaikatil muqarrabin. خصوصا لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وخصوصا لجميع مشايخنا وأساتذتنا ثم خصوصا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها الأحياء منهم والأموات ثم خصوصا محمد محي الدين تاج المفاخر وإلى عائشة الأمة ثم خصوصا محمد الصديق الأمين ثم خصوصا محمد الفاروق ثم وصل زوجتي وإلى جميع تلاميذي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي. آمين. Untuk para pihak yang ikut membantu memfasilitasi dan membangun pondok niki. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li. Amin. Selanjutnya monggo sareng-sareng malih maos surat Fatihah untuk pembangunan pondok kita supaya diparingi kemudahan dan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li. Amin. Untuk keluarga besar Al-Bidayah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li. Amin. Untuk virus corona. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li. Amin. Untuk para ahli nahwu, untuk Imam Ibnu Malik, untuk para pensyarah kitab Alfiyah Ibnu Malik, untuk para penerjemah kitab Alfiyah Ibnu Malik, untuk para pengkaji kitab Alfiyah Ibnu Malik, dan untuk para pemirsa yang ada di rumah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Au kana musnadan li dhilam ibtida au lazimis sadri kaman li munjida. Dirhamun wali watar multazamun fihi taqaddumul khabar. Kadza idza alaihi bihi anhu mubinan yukhbaru. Kadza idza yastawjibu tasdira ka'aina man alimtahu tasdira. Enggak usah dirubah-rubah ya. Wa khabarul mahsuri qaddim abada kamalana illa tiba' wa. 'Ala 'arsy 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 '
Aukana atau ada apa khabar, aukana atau ada apa khabar adalah musnadan menjadi musnad, menjadi predikat, disandarkan lidzi lam ibtida, untuk mubtada yang memiliki lamul ibtida. Itu adalah posisi di mana imtina'ut taqdim, famna'hu, kemarin ada kata-kata begitu sebelumnya. Au lazimis sadri, atau menjadi khobar atau menjadi mubtad, menjadi khobar, menjadi musnad untuk yang wajib ada di awal. Untuk mubtada yang wajib ada di awal, lazimis sadri, sadrul kalam, itu berarti harus ada di permulaan, nggak boleh. Kaman li munjida, man itu adalah istifham, tidak ada istifham yang tidak ada di awal kalimat, begitu maksudnya itu. Lazimis sadri, sadrul kalam, maksudnya itu wajib ada di awal, lazimis sadri, aili lazimis sadri. Kaman li munjida, man bermula siapa, li adalah tetap bagi saya, munjida dalam keadaan menolong, siapa yang menjadi penolong saya, gitu maksudnya itu. Jadi kita menyelesaikan nazam-nazam di mana di situ ada istilah imtina'ut taqdim, famna'hu, man'ut taqdim. Ya, ada posisi di mana yang namanya khabar awalnya itu jawazut taqdima idla dororo. Kapan dianggap sebagai doror? Kan kemudian ada man'ut taqdim. Yang pertama adalah, saya ulangi lagi, yastawil juz'an. Dua bagian mubtada dan khobar itu sama-sama posisinya, kedudukannya, peringkatnya, statusnya sama. Sama-sama nakirohnya, sama-sama ma'rifatnya, tapi ini sifatnya adimai bayani. Adimai bayani. Seperti kemarin, afdalu minni, afdalu minni, afdalu minka. Afdalu minka. Ini yang pertama harus mubtada, yang kedua harus khobar. Muhammadun ustadzuka, sama-sama ma'rifatnya. Ini ma'rifah karena isim alam, ini ma'rifah karena al-mudhaf ilal ma'rifah. Ini tidak memungkinkan kecuali yang awal ditentukan sebagai mubtada, yang kedua ditentukan sebagai khobar. Ada man'ut taqdim di sini ketika yastawil juz'ani. Yang kedua, idza kana al-fi'lu khabaran. Kalau seandainya khabarnya berupa fi'il. Kalau fi'il yang menjadi khabar. Jadi kalau seandainya sudah dikatakan Muhammadun qoma, itu tidak boleh dirubah menjadi qoma Muhammadun karena akan berdampak status yang berubah. Kalau Muhammadun qoma disebut sebagai jumlah ismiyah, kalau seandainya qoma Muhammadun itu dianggap jumlah fi'liyah. Yang jelas antara jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah itu karakternya beda. Kalau jumlah ismiyah itu adalah thubut dan istimrar, kalau jumlah fi'liyah itu adalah pakai zaman. Itu begitu. Yang ketiga adalah qusida isti'maluhu munhasiran. Qusida isti'maluhu munhasiran. Kalau seandainya ini maunya dihasr, ya, ketika khobarnya dihasr, innama Muhammadun alimun, kata-katanya innama Muhammadun alimun, seperti yang kemarin kita tegaskan
bahwa kalau seandainya adatul istithna'nya itu pakai innama, maka yang terakhir itulah yang kemudian kita sebut sebagai mahsur fi, dan akan berubah pengertiannya, substansinya, titik tekannya kalau seandainya ini dirubah menjadi innama alimun Muhammadun. Posisinya tetap mubtada khabar, tapi pesannya menjadi berubah. Kalau seandainya ini kemudian dirubah menjadi innama alimun Muhammadun, tetap ini akan menjadi khabar, ini akan menjadi mubtada. Karena tidak memungkinkan kita menganggap alimun sebagai mubtada, karena ini adalah bukan isim ma'rifat. Muhammadun adalah isim ma'rifat. Tetap yang namanya posisi khabar mubtada atau mubtada khabar. Cuman kesannya akan menjadi berubah. Karena innama itu pada akhirnya berdampak pada yang terakhir itu disebut sebagai mahsur fi. Ketika kemudian yang terakhir itu adalah Muhammadun, maka pengertiannya adalah yang alim hanyalah Muhammad. Yang alim hanyalah Muhammad. Tapi kalau seandainya ini Muhammad hanyalah orang yang alim. Yang alim hanyalah Muhammad. Muhammad hanyalah orang yang alim. Itu yang kemarin kita tegaskan. Qusida isti'maluhu munhasiran. Nah, sekarang aukana musnadan lidhilam ibtida, di antara posisi di mana di situ tidak memungkinkan untuk kemudian melakukan takdim, khabar tidak memungkinkan didahulukan kalau seandainya mubtada'nya dhilamil ibtida, memiliki lam ibtida. Di sini adalah bermakna sahib. Kalau seandainya la zaidun qaimun, ini maksudnya ada ini, maka tidak memungkinkan untuk kemudian dirubah menjadi qaimun la zaidun. Ini lamil ibtida, musnadnya, ya. Ini musnad itu adalah predikat. Khabar itu merupakan musnad, merupakan predikat untuk mubtada. Nah, ini mubtada ini. Untuk mubtada yang didahului atau yang ada lam ibtidanya. Ini gambarannya. La zaidun, benar-benar bermula zaid adalah qaimun. Begitu. Au lazimis sadri, atau mubtada'nya itu adalah lazimis sadri, sesuatu yang wajib ada di awal. Yang namanya istifham itu tidak memungkinkan kecuali ada di awal. Sehingga seperti lafaz man li munjidan, ini adalah istifham. Man itu adalah istifham. Istifham tidak memungkinkan kecuali diletakkan di awal. Gak ada istifham yang diletakkan di tengah. Man li munjidan, siapa? Man bermula siapa? Li yang tetap bagi saya, munjidan dalam keadaan menolong. Siapa yang menjadi penolong saya? Itu sederhananya begitu. Jadi tetap kalau seandainya kemudian yang namanya mubtada'nya, khobar itu menjadi musnad dari musnad ilaih yang harus ada di awal kalimat. Contohnya adalah man, di sini adalah istifham. Istifham tidak memungkinkan untuk digeser, diletakkan di tengah. Istifham itu adalah hakuhu adalah at-taqdim. Ya, hakuhu adalah fi sadril kalam. Maka di sini man bermula siapa? Adalah li. Itu begitu. Itu yang kemudian disebut sebagai au lazimis sadri kaman li munjida. Au lazimis sadri. Au kana musnadan li lazimis sadri. Au kana musnadan li lazimis sadri. Au kana musnadan li dhilamil ibtida. Ini adalah menginformasikan tentang bagaimana status mubtada'nya. Ini sedang menginformasikan bagaimana status mubtada'nya. Itu adalah kondisi-kondisi di mana yang namanya takdim, ya, al aslu fil akhbari an tuakhkhar. Asal dari khabar itu harus diakhirkan. Tapi wajawazut taqdima idla darara. Para ulama membolehkan untuk melakukan takdim, tapi catatannya ketika dia tidak ada bahaya di situ.
Lah gambaran bahaya itu diantaranya seperti yang saya katakan itu ketika yastawil juz'ani, ya sama-sama ma'rifah, sama-sama nakirah, kecuali wajidai bayani. Ada adimai bayani, kemarin sudah. Ada wajidai bayani, ada adimai bayani, ada wajidai bayani. Kalau seandainya saya menyebutkan, saya ulangi lagi kemarin, menarik ya. Abu Yusuf ya. Abu Yusuf Abu Hanifah. Abu Yusuf Abu Hanifah. Gitu. Ini dibolak-balik, ini sama-sama statusnya ma'rifah ini. Abu Yusuf itu adalah ma'rifah, Abu Hanifah itu adalah ma'rifah. Sudah, ini sama-sama ma'rifatnya. Ini meskipun dibolak-balik seperti apa, tetap akan menjadikan Abu Yusuf sebagai mubtada dan Abu Hanifah sebagai khabar. Meskipun ini dibalik. Abu Hanifah, Abu Yusuf. Kenapa? Karena ini sedang kepingin membandingkan, mentashbih, menyerupakan Abu Yusuf dengan Abu Hanifah yang itu adalah gurunya. Abu Yusuf ini adalah muridnya, Abu Hanifah itu adalah gurunya. Abu Yusuf itu meskipun murid, dari aspek keilmuannya itu seperti Abu Hanifah. Tidak mungkin kemudian ini dijadikan sebagai mubtada. Abu Hanifah itu seperti Abu Yusuf, gak mungkin itu. Itu yang disebut sebagai wajidai bayani. Ya. Ada bukti di situ, ada qarinah di situ. Ada sesuatu yang menurut logika pada akhirnya meskipun itu sama yastawil juz'ani, akan tetapi logika kita pasti pada akhirnya berkesimpulan bahwa mubtada'nya harus ini, meskipun misalnya dari sisi posisi dan letak itu ada di akhir misalnya. Wa nahwu indi dirhamun wali watar multazamun fihi taqaddumul khabar. Wa nahwu indi dirhamun, dan bermula seperti lafat indi dirhamun, wali watar dan lafat li watarun. Khabarnya nahwu adalah multazamun, diwajibkan, fihi di dalam nahwu indi dirhamun, naibul fa'il dari multazamun yang itu beramal sebagaimana fiilnya. Apa naibul fa'il di sini? Karena ini memenuhi persyaratan. Adalah multazamun, khabar dari nahwu. Wa nahwu indi dirhamun, dan bermula seperti lafat indi dirhamun. Wali watarun, dan lafat li watarun adalah multazamun, diwajibkan fihi di dalam nahwu. Multazamun diwajibkan fihi di dalam nahwu. Naibul fa'il dari multazamun, apa yang diwajibkan? Taqaddumul khabari, mendahulukan khabar. Indi adalah tetap bagi saya, indi adalah tetap untuk di sisi saya. Dirhamun bermula dirham, khabar muqaddam mubtada muakhar. Wali dan adalah untuk saya, khabar muqaddam. Watarun bermula kebutuhan. Perhatikan dulu. Wa nahwu indi dirhamun wali watar multazamun fihi taqaddumul khabar. Kenapa kok kemudian dibaca taqaddum? Itu dulu diselesaikan. Karena ini memungkinkan untuk dijadikan sebagai bahan aplikasi penerapan. Naibul fa'il dari mana ini? Naibul fa'il dari multazamun. Ustaz, multazamun itu isim Ustaz. Buktinya ini adalah ditanwin. Yang namanya naibul fa'il itu Ustaz punyaan fi'il. Yang namanya fi'il itu Ustaz punyaan fi'il. Yang namanya maf'ul bih itu adalah punyaan fi'il. Itu dalam konteks al-asma al-amilah amal al-fi'li. Begitu. Kenapa taqaddumul
khabar ini kok menjadi naibul fa'il dari multazamun? Bukankah multazamun ini adalah isim? Memang naibul fa'il itu yang membentuk, yang memiliki naibul fa'il memang fi'il. Tapi dalam tataran selanjutnya ada isim ya yang memungkinkan untuk punya naibul fa'il ketika memenuhi persyaratan tertentu. Isim itulah yang kemudian kita sebut sebagai al-asma al-amilah amal al-fi'li. Isim-isim yang beramal sebagaimana pengamalan fi'ilnya. Multazamun, kalau seandainya dilihat ini, memnya di dhammah, harokat huruf sebelumnya itu adalah di fathah. Berarti ini adalah isim maf'ul. Ketika isim maf'ul, maka ketika kemudian memenuhi persyaratan dan beramal, itu disamakan dengan fi'il majhul. Fi'il majhul itu punya naibul fa'il. Kapan sebuah isim maf'ul itu beramal sebagaimana fi'ilnya? Ketika memenuhi persyaratan, wa waliyastifhaman au harfanida au nafyan au jasifatan au musnada. Kalau seandainya dia menjadi na'at, kalau seandainya dia wa waliyastifhaman, kalau didahului oleh istifham, wa waliyastifhaman au harfanida, atau didahului oleh huruf nida, au nafyan au jasifatan, atau didahului oleh nafi au jasifatan, atau menjadi naat au musnada, atau menjadi khabar, menjadi musnad. Ini musnad. Ya. Di sini jadi khabar ini. Wa nahwu dan bermula. Wa nahwu dan bermula lafadz indi dirhamun wali watar adalah multazamun. Adalah multazamun. Maka ini diwajibkan fihi di dalam nahwu. Apa yang diwajibkan? Taqaddumul khabar. Itu semacam itu analisisnya. Indi dirhamun. Ya. Li watarun. Contoh ini adalah sama. Khabarnya adalah syibhul jumlah. Dalam konteks ini adalah dzaraf. Dalam konteks ini adalah jarun wa majrurun. Jarun wa majrurun. Sama contohnya. Dzaraf dan jar majrur itu biasa disebut sebagai syibhul jumlah. Ini disebut sebagai syibhul jumlah. Ya. Diperhatikan, lamnya ini adalah huruf jar, iya-nya ini adalah ya mutakallim, ini majrur. Jarun wa majrurun. Li ada ya mutakallimnya. Ya mutakallim itu isim. Isimnya isim dhamir dia. Perhatikan. Indi, ya-nya juga ya mutakallim di sini. Indi adalah bagi saya, adalah di sisi saya, dirhamun bermula. Dirham. Li adalah untuk saya, khabar muqaddam, watarun bermula kebutuhan. Dalam contoh ini tidak memungkinkan untuk kemudian yang namanya khabar ini misalnya diawalkan. Khabar ini misalnya diakhirkan menjadi misalnya dirhamun indi. Diperhatikan? Dirhamun indi. Ini khabar muqaddam, mubtada' muakhar. Ini taqaddumul khabar. Bab di mana multazamun fihi taqaddumul khabar, bab di mana wajib mendahulukan khabar. Contohnya adalah indi dirhamun. Indi dirhamun tidak memungkinkan kita misalnya yang namanya khabar itu misalnya tidak didahulukan. Dia wajib didahulukan. Khabar tidak memungkinkan diakhirkan di sini. Susunannya pasti khabar muqaddam, mubtada' muakhar. Li watarun susunannya pasti khabar muqaddam, mubtada' muakhar. Tidak mungkin dirubah. Menjadi misalnya watarun li. Kenapa kok kemudian ini wajib untuk didahulukan khabarnya? Tidak memungkinkan untuk kemudian diakhirkan. Kenapa kok kemudian li di sini harus dimuqaddamkan? Harus diawalkan yang namanya khabarnya dan tidak boleh diakhirkan. Karena kalau seandainya misalnya ini menjadi susunan normal, ini maunya dijadikan sebagai mubtada, ini maunya dijadikan sebagai khabar, watarun misalnya dijadikan sebagai susunan normal mubtada, linya sebagai khabar misalnya, dibegitukan, maka ini akan
bertabrakan dengan konsep umum. Apa konsep umumnya? Kalau seandainya misalnya ada jarun wa majrurun atau dhorof atau jar majrur, jatuhnya setelah isim nakiroh, kalau seandainya susunannya adalah dirhamun indi, watorun li, maka ini susunannya adalah bukan khabar muqaddam mubtada muakhar, akan tetapi susunannya adalah, ini adalah man'utnya, ini adalah na'atnya, ini adalah man'utnya, ini adalah na'atnya. Jadi pengertiannya, dirhamun bermula dirham, indi yang ada pada diri saya, dirhamun bermula dirham, indi yang ada pada diri saya, yang menjadi milik saya, yang bukan itu, bukan adalah, tidak memiliki fungsi sebagai mutimul faidah dalam konteks ini. Kalau indi dirhamun, saya memiliki dirham. Itu susunannya sudah tam. Mubtada khabarnya sudah lengkap. Khabar muqaddam, mubtada muakhar. Kalau seandainya dibalik bagaimana? Dirhamun indi. Misalnya asumsinya itu dirhamun dijadikan sebagai mubtada, indi dijadikan sebagai khabar, watarun dijadikan sebagai mubtada, li dijadikan sebagai khabar. Apakah itu memungkinkan? Itu tidak memungkinkan. Kenapa? Konsep umumnya adalah kalau seandainya ada jar majrur, kalau seandainya ada dhorof, jatuhnya setelah isim nakirah, maka itu ditentukan sebagai na'at yang syibhul jumlah. Ya, na'at yang syibhul jumlah. Berarti dirhamun bermula dirham, indi yang ada pada diri saya, yang menjadi, masih yang tapi yang jelas. Terdapat perbedaan yang cukup ekstrim antara indi dirhamun dengan dirhamun indi. Indi dirhamun dengan dirhamun indi, itu terdapat perbedaan secara ekstrim. Pokoknya begitu cara menafsir ini. Konsepnya adalah setiap kita menemukan jar majrur atau dhorof, jatuhnya setelah isim nakirah, itu nanti menjadi na'at yang syibhul jumlah. Itu menjadi na'at. Ya. Tidak mungkin kemudian ini jadikan sebagai na'at, misalnya kalau seandainya susunannya menjadi indi dirhamun. Kenapa? Karena susunannya biasanya man'ut, kemudian na'at. Kalau ini akhirnya, ini na'at, ini man'ut. Nggak mungkin. Menjadi terbalik. Susunan normalnya man'ut dulu baru na'at. Kalau indi dirhamun misalnya ini mau dipaksakan menjadi na'at, maka na'at dulu baru man'ut. Na'at man'ut, nggak mungkin. Biasanya man'ut dulu baru na'at. Sehingga tidak mungkin terjadi iltibas, tidak mungkin terjadi kerancuan ketika kemudian bacaannya adalah indi dirhamun. Pasti orang akan mengatakan ini dijadikan sebagai khabar muqaddam, dirhamunnya sebagai mubtada muakhar, linya dijadikan sebagai khabar muqaddam, watarunnya ditentukan sebagai mubtada muakhar. Tidak mungkin terjadi iltibas, tidak mungkin terjadi kerancuan. Gambarannya seperti itu. Wa nahwu indi dirhamun wali watar multazamun fihi taqaddumul khabar. Wa nahwu indi dirhamun, dan bermula contoh indi dirhamun, wali watarun, dan contoh li watarun, khabar dari nahwu adalah multazamun, diwajibkan, diharuskan fihi, di dalam nahwu, di dalam contoh. Apa yang diwajibkan? Naibul fa'il dari multazamun. Apa? Taqaddumul khabar, mendahulukan khabar. Ini adalah contoh-contoh di mana khabar wajib didahulukan sehingga susunannya menjadi khabar muqaddam mubtada muakhar. Ini selanjutnya adalah nadham yang dianggap ruwet oleh syarih, oleh para pensyarah. Jadi silakan diklarifikasi di dalam kitab-kitab syarah. Pada saat mengomentari kadza idza ada alaihi mudmaru mimma bihi anhu mubinan yukhbaru,
mimma bihi mubinan yukhbaru itu dianggap sulit. Perhatikan, silakan dibuka di dalam kitab Qadil Qudad, ya. Di dalam kitab macam-macam ini mesti ada di sini akan ada nazam bandingan. Nazam bandingan. Ini lebih sederhananya nazam ini ditulis seperti ini. Nah, begitu. Biasa-biasa saja karena yang namanya alfiyah itu adalah karya manusia. Namanya karya manusia itu ya karya manusia. Ya, jangan kemudian melampaui sifat kemanusiaan. Jadi yang namanya lemah, kelemahan dan seterusnya itu biasa. Coba dilihat di dalam kitab Qadil Qudad itu jelas itu. Ya. Ada nazam bandingan yang ditawarkan yang nampaknya itu dianggap oleh beliaunya para yang menawarkan itu ini lebih sederhana, bahkan bisa mengcover 2 nazam sekaligus. Ya, nggak catat sayangnya, tapi di Qadil Qudad ada. Gitu. Kada idza ada alaihi mudmaru. Kada seperti itu yang wajib taqaddumul khabar. Idza ada apabila kembali alaihi atas khabar apa mudmaru isim dhamir. Sebenarnya substansinya pada itu. Mimma dari mubtada. Wes, itu tok sebenarnya. Ya. Kalau seandainya seperti sudah selesai. Karena ini substansinya kepingin menegaskan kepingin menegaskan fiddari sahibuha. Pingin tuh. Yang namanya domir itu ke sini. Gak mungkin ke sini. Kepingin menegaskan ini sebenarnya. Jadi gak mungkin sahibuha fiddari. Padahal hainya ini maunya dikembalikan kepada ad-dar. Substansi dari nazam kada idza ada alaihi mudmaru mimma bihi anhu mubinan yukhbaru yang ruwetnya ada di sini. Ya. Yang menganggap ruwet bukan hanya saya tapi syarih, ya, syarih pensyarah alfiyah. Silakan dibuka di Qadil Qudad misalnya. Di kitab yang lain itu rata-rata menganggap ini adalah ruwet. Ya. Itu begitu. Ini maunya, ini kan masuk akal begini. Maunya dikembalikan kepada ad-dar. Ad-dar dianggap sebagai muannas majazi. Pakai fiddari sahibuha. Ketika kemudian di dalam mubtada'nya ada dhamir yang itu dikembalikan kepada mubtada, maka otomatis yang namanya ketika di dalam mubtada'nya ada dhamir yang harus dikembalikan kepada khabar, maka otomatis yang namanya khabarnya harus didahulukan. Karena apa? Sifat dari dhamir itu harus kembalinya ke sini, bukan ke sini. Dalam contoh fiddari sahibuha, tidak mungkin kemudian dibaca sahibuha fiddari. Gitu. Kada sebagaimana wajib taqaddumul khabar. Idza ada apabila kembali alaihi atas khabar apa mudmaru isim dhamir. Takwilan di dalam mimma bihi anhu mubinan yukhbaru itu sampai begitu kan. Minal mubtada'i alladhi bidzalikal khabar bidzalikal khabar bihini hinya kembali ke khabar bidzalikal khabar yukhbaru anhu itu begitu mubinan akhirnya kata-kata mimma bihi anhu mubinan yukhbaru minal mubtada'i alladhi bidzalikal khabari yukhbaru anhu.
Mimma dari mubtada, bihi yang dengan khabar itu, ya, yukhbaru dijadikan khabar apa anhu alladhi, mubinan dalam keadaan menjelaskan. Mimma, domir, mimma dari mubtada, diperhatikan kata-katanya. Fiddari sahibuha. Domir ini ada pada mubtada. Domir ini ada pada mubtada. Minal mubtada'i. Ya. Ketika yang namanya khabar itu kemudian menjadi marji'ud domir, dari domir yang ada pada mubtada, maka susunannya harus khabar muqaddam, mubtada muakhar. Karena pada akhirnya khabarnya itu akan dijadikan sebagai marji'ud domir, tempat kembalinya domir. Gitu. Oleh sebab itu di situ disebut mubinan. Khabar ini fungsinya akan mubin karena ini pada akhirnya akan dijadikan sebagai marji'ud dhamir oleh dhamir yang ada pada mubtada'nya. Seperti yang saya katakan tadi, substansi pesan yang kepingin ditawarkan dengan kada idza ada alaihi mudmaru mimma bihi anhu mubinan yukhbaru dianggap sudah selesai sampai sini. Kada idza alaihi mudmaru minal mubtada, itu sudah selesai. Saya ingat tawaran domir yang pada akhirnya mengcover dua domir ini. Kada idza ada alaihi mudmaru, gini. Selanjutnya, nazam selanjutnya, minal mubtada alaihi minal mubtada'i wa malahu tasadduru wa malahu tasadduru. Ini nazam bandingan yang ditawarkan. Satu nazam ini itu sudah mengcover dua nazam ini. Ya. Karena wa malahu tasadduru ini substansinya. Kadza idza yastawjibu tasdira wa malahu tasadduru. Sama dengan ini. Ya. Pokoknya sampean harus mencoba ya. Ketika kemudian meneliti sebuah teks, karya tulis dan seterusnya, yang paling penting adalah melakukan kajian secara serius dan kemudian ya meskipun pada akhirnya kita ya karena ilmuwan itu kan biasa sepakat atau tidak sepakat itu, bingung misalnya itu biasa gitu ya. Kemudian ternyata setelah bingung ada konfirmasi, ternyata terhadap nazam ini bukan hanya kita yang bingung ya, terhadap nazam ini bukan hanya kita yang bingung, tapi peneliti sebelumnya, pensyarah sebelumnya itu juga menganggap bahwa ini adalah membingungkan, ini adalah meruwetkan dan bahkan menawarkan nazam pengganti yang itu dianggap sederhana, substansi itu adalah kena tapi tidak menyebabkan keruwetan, misalnya seperti itu. Ya. Kadza idza ada alaihi mudmaru mimma bihi anhu mubinan yukhbaru. Demikian juga ketika kemudian di dalam mubtada'nya itu ada dhamir yang kembalinya kepada khabar, maka mendahulukan khabar di situ hukumnya wajib. Intinya begitu. Fiddari sahibuha. Gak memungkinkan untuk kemudian dirubah menjadi sahibuha, bermula. Jadikan mubtada ini sahibuha fiddari. Ini misalnya dikembalikan ke sini, tidak memungkinkan. Ini harus kembali ke sini. Sehingga tidak memungkinkan kecuali menjadikan lafadz fiddari yang itu adalah khabar, itu diawalkan fiddari sahibuha. Itu maksud dari kada idza ada alaihi mudmaru mimma bihi anhu mubinan yukhbaru. Kada sebagaimana itu
yang mana multazamun fihi taqaddumul khabar idza yastaujibu, apabila wajib apa khabar, apabila wajib apa khabar at-tasdira akan permulaan, akan ada di awal apa tasdir sadrul kalam, ya. Kada idza yastaujibu tasdira, demikian juga apabila yang namanya khabar itu wajib untuk ada di awal kalimat. Ulbi. Ka'aina man alimtahu nasira. Ka'aina man alimtahu nasira. Perhatikan. Aina man alimtahu nasira. Aina man alimtahu. Khabar muqaddam, mubtada muakhar. Ini adalah istifham. Ya. Gitu. Gak ada yang namanya istifham sama dengan yang ini. Gak ada yang namanya istifham. Itu kemudian dijadikan sebagai di tengah kalimat, itu tidak memungkinkan. Istifham itu harus di awal kalimat. Ketika ada realitas bahwa yang menjadi khabar itu adalah yastaujibu tasdira, dia itu wajib ada di awal, tidak memungkinkan untuk kemudian diletakkan di tengah dan seterusnya, maka mendahulukan khabar di situ, taqaddumul khabar di situ hukumnya adalah multazamun. Aina adalah di mana? Aina adalah di mana? Man bermula orang. Alimta yang kamu ketahui, yang mengetahui siapa kamu hu akan man. Aina adalah di mana? Man bermula orang. Alimta yang mengetahui siapa kamu hu akan man. Nasiro dalam keadaan menolong siapa man. Ya. Begitu. Di mana orang yang kamu ketahui menolong itu? Begitu. Itu kada idza yastaujibu tasdira, kada sebagaimana multazamun fihi taqaddumul khabar. Idza yastaujibu apabila apa namanya mewajibkan, apabila wajib apa khabar at-tasdirah akan permulaan. Ka'aina man alimtahu nasira. Begitu. Kalau seandainya khabarnya itu adalah wajib ada di permulaan, seperti lafaz aina man alimtahu nasira, maka mendahulukan khabar itu sifatnya adalah multazamun. Perhatikan di situ. Wa khabarul mahsuri qaddim abada ay wa qaddim dan mendahulukanlah siapa kamu. Wa qaddim dan mendahulukanlah siapa kamu. Wa qaddim dan mendahulukanlah siapa kamu. Khabarul mahsuri akan khabar dari mubtada yang dimahsur fi. Begitu itu anunya. Baru masuk gitu kalau begitu. Kalau dibiarkan begitu, kecenderungannya adalah tidak bisa kita pahami. Pokoknya sampean istilah mahsur fi itu harus dijadikan pegangan. Bahwa mahsur fi itu adalah yang terakhir. Kalau seandainya jatuh setelah ilah, yang jatuh setelah ilah itu adalah mahsur fi. Wa khabaral mubtada'i al-mahsuri fihi. Takwilannya begitu. Ya. Insya Allah yang jelas di dalam kitab Saban Al-Asmuni itu jelas ada kata-kata ini, dan itu menenangkan, menenteramkan. Karena kalau seandainya seperti ini menjadi, padahal yang dimaksud adalah ini. Gitu. Wa qaddim dan mendahulukanlah siapa kamu. Ya. Khabar al-mubtada'i akan khabarnya mubtada al-mahsuri fi yang menjadi mahsur fi
abadan selama-lamanya. Wa qaddim, dan mendahulukanlah siapa kamu, khabar al-mubtada'i, akan khabarnya mubtada al-mahsuri fihi, yang dimahsur fih abadan selama-lamanya. Kamalana illatiba'u ahmada, kama sebagaimana, ka sebagaimana, malana illatiba'u ahmada, malana illatiba'u ahmada. Ini perhatikan, manya nafi illa. Ini berarti adat hasr, adatul hasri. Diperhatikan, adat hasr dalam konteks ini yang penting untuk kemudian kita ingat terus adalah illa, ma plus illa, nafi plus illa, atau innama. Mahsur fih, kalau seandainya adatnya itu adalah nafi plus illa, adalah yang sama, yang persis jatuh setelah illa. Ini mahsur fih. Mahsur fihnya di sini. Ya. Ketika yang namanya khabar, ketika lafadz itu menjadi khabar dari mubtada yang dimahsur fih, diperhatikan, ketika lafadz itu menjadi khabar dari mubtada yang dimahsur fih, maka khabar itu harus didahulukan. Saya ulangi lagi. Ketika sebuah lafadz itu menjadi khabar dari mubtada yang dimahsur fih, maka mendahulukan khabar di situ menjadi wajib, menjadi multazamun fihi taqaddumul khabar. Contohnya adalah malana illatiba'u ahmada. Ittiba'u ahmada dijadikan sebagai mubtada, malana dijadikan sebagai, lana dijadikan sebagai khabar muqaddam. Ma tidaklah, lana adalah tetap untuk kami, bagi kami, illatiba'u ahmada, kecuali mengikuti Nabi Muhammad. Gitu. Tugas kita itu hanyalah mengikuti Nabi. Nah, gitu. Ya. Malana illatiba'u ahmada. Malana illatiba'u ahmada. Ketika lafadz itu menjadi khabar dari mubtada yang dimahsur fih, berarti mubtadanya, kalau konteksnya adalah dalam konteks wa khabarul mahsuri qaddim abada, yang dimahsur fih itu adalah mubtadanya. Kalau yang tadi munhasiro itu, yang dimahsur fih itu adalah khabarnya. Sehingga di sana istilahnya imtina'ut taqdim, bandingkan. Ada konsep imtina'ut taqdim yang kata-katanya munhasiro tadi. Ya. Wa ma Muhammadun illa rasul. Ya. Ono sing wujubut taqdim atau multazimut taqdim. Ma lana illa tiba'u Ahmad. Ya. Perhatikan. Ini mahsur fihnya. Ini mahsur fihnya. Ya. Ini kedudukannya jadi khabar. Dalam konteks ini, pokoknya yang jatuh setelah ilah itu adalah mahsur fih. Ini mahsur fihnya. Ya. Ini kedudukannya jadi mubtada muakhar. Wujubut taqdim. Imtina'ut taqdim. Perhatikan. Jadi memungkinkan
khabar itu jadi mahsur fi, memungkinkan yang namanya mubtada jadi mahsur fi. Mubtada memungkinkan jadi mahsur fi, khabar memungkinkan jadi mahsur fi. Ketika kemudian perpindahan status mahsur fi itu, maka kesan murad, stressing, penekanan itu akan berbeda. Tidaklah Muhammad kecuali, ya, tidaklah bagi kita kecuali. Yang jatuh setelah kecuali itu yang stressingnya. Mahsur fih, perhatikan. Mubtada khabar. Kadang-kadang mubtada'nya jadi mahsur fih, kadang-kadang khabarnya jadi mahsur fih. Tergantung letaknya ini di mana. Ya. Karena demikian seperti kata-kata wa innama likulli imri'in ma nawa. Ternyata di situ beda dengan innamal a'malu binniyati, innama al a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Perhatikan. Di sini susunan wajar. Mubtada khabar. Susunan wajar. Amal itu hanya tergantung pada niatnya. Hanyanya ada di sini. Ya. Ketika innama, ma-nya yang diakhirkan. Ini adalah mahsur fihnya. Ini adalah mahsur fihnya. Mahsur fihnya. Perhatikan. Di sini mahsur fihnya itu adalah jadi khabar. Di sini mahsur fihnya adalah mubtada'nya. Perhatikan di sini. Kalau seandainya logika ini yang kemudian kita pakai, yang pada akhirnya dimiliki oleh manusia hanyalah yang menjadi niatnya, hanyalah yang diniati. Ketika seseorang belajar mencari formalitas ijazah, maka yang akan dimiliki hanyalah formalitas ijazah itu. Tidak mungkin dia punya ilmu, karena ilmu bukan menjadi niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Hanyalahnya, mahsur alaihnya. Ketika adat hasannya berupa innama, maka yang terakhirlah itu, yang terakhir itulah yang kemudian menjadi mahsur fih. Ya. Ketika kemudian contohnya itu adalah innamal a'malu binniyat, ternyata binniyat di sini diakhirkan. Susunannya normal mubtada khabar. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, ternyata manawanya ini yang kemudian diakhirkan. Berarti apa? Mahsur fihnya terletak pada manawa, mahsur adalah pada binniyatinya. Itu luar biasa kalau seandainya sampean mampu mengkaji itu. Oleh sebab itu menjadi penting untuk menjadi kesadaran, ya. Semoga manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sakhir lana al-kutuba kullaha. Allahumma sakhir lana al-kutuba kullaha. Allahumma sakhir lana al-kutuba kullaha.